Desde mi colonial Comayagua. Desde mi alegre Tela. Desde mi Copán Ruina. Nos hace ser una red más grande y llegar cada día más lejos. Por eso y mucho más. Digicel, Honduras, primero eres tú. Profe, ¿qué sabe de Honduras, de sus individualidades? Bueno, vamos a ver, yo conozco Honduras en algunos casos de algunos jugadores, incluso que han estado en la selección sub-20 hace ya años, ¿verdad? Cuando jugaba Guevara, recuerdo perfectamente aquel grupo, y otros jugadores que están en la élite del fútbol en Europa, ¿no? Y no me gustaría hablar mucho de individualidades, porque no quiero tampoco mañana sale, no, Vicente tiene miedo a fulano, bueno, no. Sabemos los que están en Europa jugando, sabemos las cualidades, los más veteranos, gente que ha hecho historia en la selección, como el mismo Guevara, Pavón, en fin, pero nosotros tenemos que respetar al equipo en su totalidad, no individualidades. Claro. Profesor, a la hora de realizar el sorteo y le toca a Honduras, ¿qué fue lo primero que le pasó por la cabeza? Bueno, pues ya dije en su momento que no era un grupo muy complicado, pero tampoco un grupo fácil. Son tres equipos que tienen sus cualidades, Suiza, sus propios estilos, Chile y Honduras, y que es un grupo que tiene sus riesgos. Profesor, ¿qué recuerda del pueblo hondureño cuando visitó con el Real Madrid en 1981 para enfrentar a la selección? Sí, me acuerdo perfectamente, sí, claro que me acuerdo muy bien. Y que fue una noche para nosotros histórica y para la selección de Honduras. Ya no recuerdo muy bien si era por motivo de la preparación para el Mundial de España, exactamente es que no lo recuerdo muy bien eso, pero bueno, pues desde luego casi 30 años, pero vamos, tengo un buen recuerdo, sí. Profe, este fin de semana comenzó el torneo de la Liga Nacional del Fútbol de Honduras. ¿Estaba enterado usted? ¿Hay un seguimiento más preciso, más cercano ahora que conoce sus rivales de las ligas, de los equipos, de las selecciones que usted enfrentará en el Mundial? Naturalmente, sí, tenemos un equipo de observadores y ahora ya en los próximos día 3 seguramente tenemos ya los partidos internacionales que juegan nuestros rivales, de verlos y estar al tanto de todo, aunque ya tenemos una buena información de todas las selecciones. Bueno, profesor, se reencuentra Honduras y España en un Mundial y ¿usted cree que de 30 años? ¿Usted cree que se puede repetir esa historia del 82? Pues fíjese, en Honduras en aquel momento era una selección más neófita que actualmente y fue capaz a la selección anfitriona, a España, el empatarla y además hacer un estupendo partido en Valencia, sí. ¿Ve una selección más agresiva en estos tiempos, profe? ¿Una selección de Honduras? Pues el fútbol ha evolucionado en todos los países, ya hay menos complejos, los jugadores en todos los países del mundo, al haber mayor información entre países, pues hombre, y el conocimiento es tan grande que ahora las diferencias son cada día más escasas. Sí. ¿Qué jugador de Honduras, profe, de los que ha estudiado, le ha sorprendido el nivel, de los que ha visto, de los europeos? Ya le he dicho que no voy a decirle de nombre. Sabemos que en Tottenham tienen un gran centrocampista, un muy buen centrocampista, en fin, y los demás, aquí no podemos ponernos a hablar de unos o de otros que son los mejores, porque nosotros tenemos que ver el equipo como tal. Profe, ¿se ha convertido en un mejor aliado para usted el Vasco Aguirre, sabiendo de la cercanía que tiene México con Honduras? No. Nada más nos saludamos, le hice solo una pregunta, él me contestó que era difícil y punto, no entramos en detalles.
¿Cómo? ¿Está confiado España para este mundial? No, tenemos confianza, sí, claro, tenemos confianza, pero también somos el deporte, hay que tener mucho cuidado con todo, y un buen deportista tiene que tener respeto y precaución ante los rivales, ¿eh? Aquí en Honduras, hasta los mismos hondureños nos preguntamos cuánto vamos a perder contra España. O sea, tememos que nos goleen. ¿Usted cree que habrá alguna goleada dentro del grupo? Ya. Yo siempre desconfío de esas cuestiones cuando un equipo se hace inferior, y siempre siento mucha desconfianza ante eso. Aquí no hay, en el deporte actualmente y en fútbol no hay víctimas. Por la zona futbolística donde estamos ubicados, profesor, considerada la más pobre del mundo, ¿estar en el Mundial ya es ganancia para los equipos de CONCACAF? Pero lo rico que es el fútbol y lo bueno es que hasta el país pobre puede poner en dificultades a cualquier país de los considerados ricos, ¿eh? ¿Honduras es débil para usted, profesor? No, vuelvo a repetir, es que me ha preguntado muchas veces sobre eso, es que no lo considero débil, ¿verdad? Si lo consideraría así se lo diría, pero es que no considero débil. Yo creo que está en la línea de lo que es el grupo nuestro, ¿no? ¿Tiene amigos hondureños, profe? Pues ahora mismo no le puedo decir, no sé, seguro que tengo, porque conozco a todo el mundo, pero el seleccionador de entonces, que era, ¿cómo se llamaba? Celato Uclés, claro, era un hombre, un caballero, sí señor. Sí, pero ahora mismo no le puedo decir nombres, pero seguro que tengo, porque conozco a mucha gente, claro. Claro, profesor, yo sé que no le gusta, ya nos expresó que no le gusta hablar de individualidades, pero le tengo una pregunta puntual. Carlos Pavón, delantero hondureño, máximo goleador de la hexagonal que nos dio el boleto al Mundial, fue electo por el hombre más popular. Claro, el más popular del mundo. ¿Qué opinión le merece esto? Bueno, pues esos son datos, no hay ninguna objeción que poner, ¿verdad? No hay ninguna objeción, y es una referencia del fútbol hondureño. Claro, y estuvo en el Valladolid de España, aunque no pudo brillar. Sí, pero bueno, sabemos que hay jugadores que atraviesan el charco, que tienen dificultades de adaptación. Eso no significa nada. Lo que hace falta que ahora en su selección, y es una carrera larga la que lleva Pavón, pues sea un ejemplo del fútbol hondureño, ¿no? Claro, ¿ha visto cómo juega Pavón, profesor? Sí, señor. ¿Qué virtudes le ve? No entro en ningún detalle de ese tipo, por favor, ¿eh? Un último mensaje, profesor, para el pueblo hondureño de Vicente del Bosque como entrenador y como persona. Pues hombre, que en primer lugar que el Mundial, después del 82 hasta aquí, que no ha vuelto a tener participación, que sea un buena para todo el país, bueno, tanto deportiva como socialmente, ¿verdad? Y que disfruten y que sientan orgullosos de su selección, y que tengan ojalá un excelente Mundial. Me alegraría muchísimo, porque al fin y al cabo compartimos muchas cosas, Honduras y España, ¿no?